Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta, ho Primeiru-Ministru, Kay Rala Xanana Gusmão, sábadu ne'e ofisialmente halo abertura ba Festivál Oseanu ho karavana husi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun nia oin to'o Portu Dili. Iha abertura ne'e, Prezidente Repúblika apela ba sidadaun hotu atu kontribui ba kuidadu ambiente no labele soe lixu arbiru hodi fó impaktu la di'ak ba ambiente tasi nian. Ohin la'ós eventu ida de'it tinan-tinan ita halo. Lae, ne'e para eduka ita povu, joven sira, labarik sira, para hadomi natureza tomak, hadomi tasi. Para hadomi tasi tenke hadomi mós rai. Labele soe lixu arbiru iha mota laran. Labele soe lixu arbiru iha estrada. Labele tesi ain arbiru. Labele oho manu, manu-oan sira iha ai-laran ne'e. Labarik sira soe tiha imi-nia fisga, soe tiha imi-nia kilat presaun de ar, ne'ebé tiru manu sira iha ai-laran ne'e. Labele kaer medan atu buka fa'an. Labele kaer animál sira hanesan loriku, kakatua, fa'an. Ita tenke iha uma, besik uma, kuda ai. Kuda ai-fuan, kuda modo. Iha eskola, diretór eskola sira tenke hatudu inisiativa, buka kuda ai, kuda ai-funan, kuda modo, kuda ai-fuan. Ne'e mak mensajen ba meiu ambiente, ba natureza. Iha Festivál Oseanu ne'e partisipa husi korpu diplomátiku, estudante no komunidade, inklui mós reprezentante husi munisípiu ne'ebé aprezenta mós atributu ba Festivál Oseanu nian, hodi halo karavana husi Praia dos Coqueiros Dili to'o Portu Dili.